Ae i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Alii Malu o le Malo, Satini Tumaluvao Siki Asiu. Faatalofa, o lea ua aloaia le ta faatalofa i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o Samoa ma le faaopoopoga o le ta polokalame. Ia, o oe ma le Tulafono, o a mai lau Afioga? Ah, manuia, faafetai i lau Afioga Savea. Ia, e pole foi ngā camera, camera nei ia ma. Ah, fai se pisi o lenei vaiaso. Fai se pisi o lenei vaiaso i nai fonotaga foi i lenei vaiaso i le faatulagaina foi o nisi o poloketi o lo o taumafai le Matagaluega galulue ma nisi foi o Matagaluega a le Malo. Ia, o le vaiaso lenei sa i ai nisi o fonotaga foi lele i faatalatalanoa ai nisi o vaega e puipuia ai alo ma fanau lea o lo o liliu mai Samoa. Io. Ona o lo o avea lava lea ma faafitauli o lo o faatuputupulaia i totonu o Niu Sila nei. Ah, ia, o le isi vaega, ia, fai si pisi foi lele tau faatulagaina o vaega o tatou recruitment, ah, mo alii ma tamaitai o le Matagaluega a Leoleo ma i latou foi o le atunuu o lo o fia auai i le Matagaluega a Leoleo. Ia, ma talanoaga lava foi ma le tatou community po o le loaloa o le tatou atunuu lautele i vaega e fesootai ma fesoasoani ai i nisi o faafitauli, aua e fai si tele o faafitauli sa mou aku ae pe fuliga mai o le koe faakele. O nisi, ia, sa feoloolo a ua faateleina ia ma nisi foi o soligatulafono e mo'i lava le o lo o tupu i le taimi lenei, a ua pei ua foi lele ua le o toe tetele. Ah, pei o le vaega lea le ram rate e mo'i lava e le o toe tele i le taimi lenei. Peitai, o lo o afaina ai pea le saogalemu o le atunuu. Talitonu foi sa pisi lenei vaiaso i lau Afioga ma le tatou ma le isi faasalalau. Malie lava, ia, e faapena lava ia uiga o le soifuaga nei, ua ou talitonu, o lena ua faaitiitia nisi o soligatulafono foi, masalo o le taua tele o le faalogo pea o tatou talanoa ma talanoa ma faapena foi ona lapataia ai ia le tele o matua ina ia vaaia a latou fanau po o le a le tulaga o lo o i ai, ia ma ia foi gaoioiga o lo o faia e soli ai le Tulafono i o latou tausaga maaleale. Ae o le a se taunuuga ua oo i ai ia le recruitment lea sa ta sa fofogaina foi e lau Afioga ia ma taua i isi a ta polokalame? Faafetai. Faafetai. O le aso 18 o le masina fou, lea e fai ai le tatou suega tele lea. Ah, 20 i latou lea o le a sue ai ma le tatou aoga o le Unitec. Ia, o le aso 2 la o Iulai, e fai ai le isi a tatou seminar, aso 5 o Iulai, fai ai loa ma le tatou suega ulufale mo le tatou semester mulimuli o le tausaga lenei. Ia, o le vaega la lena e foi faailoa atu i le atunuu. Ae o lo o vaaia le toatele o le atunuu o lo o valaau mai, e fia auai foi lele i nisi o tatou seminar, ia ma fia malamalama foi i vaega lava ia o le process po o le faatulagaina o vaega foi ia pe afai e te fia apply i le Matagaluega a Leoleo. O le vaega pito sili lava ona taua ona ou te talanoa i le atunuu, o le vaega taua o le i ai lea o lou laisene. Ia. Aua e maumau lou tigaina, maumau foi lou taimi pe afai e leai sou laisene. O lau la lea fautuaga i le atunuu, silasila muamua e saili le laisene. A laisene lona lua foi talata ina oo ina sue le laisene mulimuli, manaia. Ae afai o lea faatoa sue i le masina lenei lou laisene lona lua, lona uiga, e faatali la i le amataga o le tausaga fou, faatoa mafai loa laia lea ona latalata i ai foi le taimi e te apalai ai. Ae ua fai si toatele o le atunuu. Manatua foi, o le 500 lea na aumai e le Malo, lea na faatulagaina o le aso 30 o Iuni, e oo atu i ai foi lele ua tau ai sina suiga. Ae peitai, ia o lo o i ai nisi o fetuunaiga o lo o taumafai le Matagaluega pe ono toe faaopoopo atu le manatua foi la, o lea o le a taumafai foi e fai se aoga i luga nei aukani lava ia, ina ia sefe ai le taimi e fai malaga atu ai i Wellington ia le toatele ae aooga i luga nei. Ona ia manatua foi, o Aukilani lava ia o lo o i ai le fuainumera pito sili ona toatele o leoleo o lo o manaomia i Aukilani nei. Lua, fai si toatele o leoleo i Aukilani nei o lea ua fai malaga ese atu i Ausetalia, po o nisi foi ua faamavae po ua litaea foi mai le galuega. O lona uiga la, e tele lava si omo lea e taumafai foi lele e toe faatumu. O vaega la ia lea o lo o fai ai nisi o galuega a le Matagaluega. A o lau fesoasoani lava ia i le atunuu, aua e te apalai pe afai e le o lava lelei lou atoatoa. E le gata i le laisene, afai ua i ai lou laisene, Aua e te apalai pe afai e te le i talanoa mai mo se fesoasoani ma ni fautuaga. A, ona e i ai le taimi e i ai le manatu o le atunuu atonu e faigofie le suega, peitai, ia o le upu moni lava, e fai lava si faafeufeu o le suega i le isi taimi. O lona uiga la, e i ai nisi o vaega e te valaau mai ai, tatou telefoni ma avatu se taimi e mulimuli mai, e ta te talatalanoa ai ma faatalanoa ai lau moemitiga ma lau mataupu, ona maua ai lea o se fesoasoani mo oe. A o le taimi lenei, o lo o fai lava si toatele, ae valaau pea le atunuu, a maua le avanoa, o le isi lea vaega e tilotilo ai mo le lumanai o oe ma le aiga. E i ai ni vaega foi lele e faatino ai ni mock tests foi lele po o ni nai suega faataitai foi lele tou te malamalama ai ituaiga mataupu o le a fesiligia ai. Maia, maia, faafetai Savea. O lo o luga o le tatou upega tafailagi lava ia a le Matagaluega a Leoleo le vaega lea. Peitai, a e susu mai pe te afio mai i le aso 2 o Iulai i le tatou semina, ona mafai lea ona tuu lou suafa i lalo e sau i le aso 5 o Iulai, o le Aso Toonai lea i Mount Smart. O i ina vatua ia te au se mock test lea. E sue foi lele manatua le ataua ma le faafofoga a le atunuu. E le matou lava naunautaiga, ia, e i ai le vaega matou te manaomia ai alii ma tamaitai o le Matagaluega, ae tatau foi ona i ai se vaega matou te fesoasoani ai i le atunuu. Aua e leai se aoga e fai atu, omai, omai, ae o atu le papasi foi ia. A, aisea? E le o i ai se vaega e fesoasoani ai. Tapena ai. Ioe, o le vaega lena lea e tapena ai matou, o le faia o mock test ia. E ave i le tatou atunuu i le aso 5 lea, fai lau suega e maka e makou, a matou vaai atu o la ua seki oe, ona avatu lea o le fautuaga ia te oe, a e ready loa e book lou lau aoga, ia o lau suega ona book loa lea. A leai, ia, e fai le selection day lea po o le aso lea e filifili ai le suega ulufale, ona fai lea e au ma nisi o le matou pitolaau, pe e te agavaa mo le tatou aoga lea. A o le fautuaga la lena i le tatou atunuu, aua e te vavevave. Yeah. Ah, Nah, take your time, take your make sure. time. Ioe. Yeah. Vili mai, fai se tatou tala, afai o matua ma fanau, o le isi lea vaega taua. Yeah. E i ai le taimi e naunau ai matua, ae le o i ai le loto o tamaiti. O lau lava fautuaga, talanoa i le fanau, vili mai matou te talanoa. A, aua o le isi lea vaega e sue ai foi ia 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 le tamaitiiti po o lelei. A, aua e i ai le isi tamaitiiti e faamoemoe i matua e faia le vaega lea, ae a oo i le taimi matou te talanoa ai, e fiu e faatalanoa le tamaitiiti. A, o le isi la, o le isi vaega e mananao nai matua i se lumanai lelei o le fanau, e mafaufau le tamaitiiti. O lau la fautuaga, fai i le fanau e vili mai matou te talanoa, ia ona tatou talanoa ai loa laia lea. A, aua e le, e tutusa lelei le vaega lea ma tatou laisene. O le tele o taimi e vili mai ai nai matua foi lele ma agai e aumai o latou alo, ona ou tago lea e tuu i lalo ma ave i le lisi. Ae oo i le aso o le aoga le oo mai tamaiti. E le o fia oo mai, ona maumau lea o avanoa. O le vaega la lea e taua ai, talanoa i le fanau, e vili mai, fai se matou tala, ia ona i ai loa lea o se aso e faatulagaina foi le tatou te feiloai ai, ia ma avatu foi nisi o fautuaga e fesoasoani ai mo le lumanai. Ah. Manaia tele, aua o ituaiga faaiuga faapenei ma filifiliga e fai e le va o matua ma tamaiti, e taua tele ia le fautuaga a matua, ae ogatasi la ma le lagona o le tamaitiiti. Aua o ituaiga faaiuga faapenei, it's going to be for life. Ioe, o le a aafia ai le olaga o le tamaitiiti po o le teine mo le olaga atoa. It's a life commitment to the law, a life commitment to protection of the freedom ma le saolotoga ma le ola lelei o tagata e tusa ma le Tulafono. E ese le taua o le vaega lea ua e taua, aua e le o se mea mo nei, e mea ona nei. Ona e i ai vaega o le galuega e fai lava si ogaoga i le mafaufau o alo ma fanau laiti e le o malamalama. Tele ia o vaega foi o faalavelave e tutupu, tele nisi o vaega tala faataitai o le faifai o tagata i le Matagaluega a Leoleo, o le isi lava tagata e le mafai ona ia taliaina ia le vaega lea, pe le lava foi le onosai. O i la e manaia ai le faatalatalanoa ina ia malamalama uma i latou e fia auai le Matagaluega a Leoleo. O mea ia lea e tatau ona ou faaeteete ai, o mea ia e tatau ona ou lava tapena ai. Aua e i ai le taimi, e te sau loa i totonu o le Matagaluega, faigata ia ona e toe alu i fafo pe afai e le o i ai nisi tala faataitai e le o lava lau life experience. E tatau ona e sau i i ua lava lelei lau tapenaga. A e fia alu ese foi la e te alu e sue se isi galuega, e faigofie. Nai lo le tele o nisi foi lele i le mafaufau na ona ou alu atu ai mo sina tausaga ae sau, 20 tausaga mulimuli ane, o lea i totonu o le Matagaluega. Ua faigata ona sue se isi galuega. Muamua, e le i uma ona faauma aoaoga. O le isi foi la lea o fautuaga i matua ma fanau. Afai o na e fai sau pepa i le university, faauma. Po o le a lou naunautaiga sa avea ma le faafofoga a le atunuu ina ia omai ia alo ma fanau ma nisi foi o le atunuu matou te galulue faatasi i le Matagaluega a Leoleo, e tatau ona ave lau faamuamua i le lumanai o i latou ia ma le fanau. O lau la fautuaga, afai o na ua maua sau konekarate lakapi po o fea lava se kalapu lelei, po o i luga atu foi ua oo atu i luga o taaloga faava-o-Malo, mulimuli e mafaufau le Matagaluega a Leoleo Plan B lena, ae faaauau le vaega lea. Manaia le faaauau, alu e fai le mafai e gata ai lou mafai. Ona e foi mai loa lea. Lua, ia afai o na e ave sau aoga, faauma lelei le aoga. Aua le pei o se manu tiai aoga. Faauma. E o koe lavea, e Faauma lelei le aoga. Afai atu lava la ua leai. Ia faapenei, a faauma lelei au mea ia E lua mea lea tau iloa. O le le uma ona fai ma le le malamalama o i. A o i e ese le taua o le vaega lea. Ia ina ia faafaigofie ai foi lele i alo ma fanau ona migoi isi vaega i le lumanai pe afai lea ua alu alu faapea, ia ua lava foi lea galue i le Matagaluega a Leoleo, o le a ou oso i le isi Matagaluega a le Malo lea. E faigofie foi. Aisea? O la ua lava tapena lona lumanai foi lele i tusipasi ma vaega faapena. Ae manatua foi la, e maua lau tusipasi i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Maua lau Diploma of Policing i totonu o le Matagaluega a Leoleo pe a uma ou tausaga e lua muamua, pe a uma foi lea ona faatinoina nisi o vaega e tatau ona faauma ma faaauau, e 10 a tatou modules foi ia e tatau ona faauma. E uma loa la le vaega lea, ona maua loa lea o lau tusipasi lea. Ia, ma e le gata foi i lena i lau Afioga i le Satini, ae mafai foi ona e progress. Ma o le alualu lena i luma ua uma mai ia i latou foi lele le street beat, ia, seia oo atu i luga i le Satini, Satini Sinia, oo atu i le Inspector, ma oo atu i le Superintendent. Ia, o nisi foi ua vaavaai i galuega faale-ofisa in terms of management. Ma le human resource management e agai ai ia latou, ia latou lagona foi lele mo le agai i luma. Aua o lea ou te fai atu nei, ou te masani lelei i le toatele foi o nisi o alo ma tama fanau a le atunuu, tupu ma ee, na tulai mai i le tele o tausaga ua mavae, seia oo lava ina avea ma Komesina o foi lele ma Komesina Lagolago pei o le Afioga ia le Gafatasi ia Fuimaono Les McCarthy. Tasi lena tagata, ia lea ua ou vaavaai atu nei ia Aumua, o vaavaai atu foi i le Afioga ia Tofilau. O lea ua ou vaavaai atu foi ua tutu mai i Matagiolo le Afioga ia Fata. Ia, o lau Afioga, ioe, lea ua oo i luga o mea o tofiga Satini, ua i ai pulega o mea ia. So e le gata ai la i lalo i i lau fealuai i le taavale ma ae i ai ia galuega e agai ai i luma ia le ia le a foi le mafaufau o le tagata pe afai e manatu e ausia. O le isi lea fautuaga o lea matou te faia i alo ma fanau, aemaise lava matou lava ia i totonu o le Pasefika. Ia lau talanoa au ia i totonu o le Matagaluega a Leoleo i le vaega lea i Samoa, ia aua e toatele nisi o tamalii foi o le atunuu, alo ma fanau o le atunuu, ia pei o le Tofa Tuipalusami Esau, o Michael Chang Fong, o Tofa Sila, pei ona e taua foi Tofilau ma i latou nei. O le matou galuega, e talanoa ia i latou o lea ua i totonu o le Matagaluega, se aua tatou te tumau i le mea e tasi. Ia lena. Ia, afai e te le manao e te alu faaautafa, manaia, vaai nisi o Matagaluega. A uma loa le vaega lea, amata loa ona tilotilo i luga o le tatou management lea po o tatou ranking ia o le Matagaluega a Leoleo. Ae aua te nofonofo umi. O le toatele foi la, ua fiafia lava latou e i lalo o le vaega lea. Afai o i ina e te fiafia ai, manaia. A o le matou fautuaga o lo o ave i alo ma fanau ma nisi foi o uso ma tuafafine, tatou meimei i luga o le isi sitepu foi lele, ina ia e i ai i luga o le laulau foi lele e fai ai ia filifiliga ma tonu foi o le Matagaluega. E ese le taua o le vaega lea. Ia manatua, ova ma le 30 i ituaiga matata eseese i totonu lava ia o le Matagaluega a Leoleo. O lo o toatele foi la alo ma fanau o le atunuu e le gata i le Pasefika, o lea ua auai nisi o Matagaluega ia Matagaluega a Leoleo. Malie lava, ese le taua. Ta see mai i le Koniferenisi po o lo o faatino nei, lea e auai ai, masalo pei uma ua maea i le aso lenei ma taualuga ia le koniferenisi lena or the summit mo le early childhood development. O 15 ia taitai o a foi o atunuu lea o lo o i ai nei. Ae faamamafa lava la i le tulaga o le tapueina o le soifua o le tuputupu mai o le tamaitiiti mai lava i le taimi faatoa fanau mai ai le pepe fou seia oo ina faafailele ma matua, ia saogalemu ma ia aoaoina lelei. Saunoa i ai, aua ou te iloa foi o lo o i ai nisi o la outou Matagaluega i Samoa o fai ni pepa ma ni tulaga faapena. E i ai le manatu o le lautele e oo loa i vaega ia, o le vaega lea e tau foi faapea o le soifua maloloina, po o Matagaluega Aoga, a, e Ministry of Education po o le Health. Peitai, e tele foi ia o le galuega a le Matagaluega a Leoleo i le vaega lea. Aisea? Pei ona e taua i le taimi ua sola, o le saogalemu o fanau i totonu o aiga, e fesoasoani tele lea i le atinae mo i latou i le lumanai. A, ia, tala faataitai. Tele ia nisi o aiga o lo o i le Matagaluega a Leoleo o lo o i ai vesiga i totonu o aiga ua aafia ai le saogalemu o le fanau. Ia, na oo loa lea i le vaega foi lele ua le toe nonofo matua, amata loa tulou le gagana o le a faaaoga, amata loa ona taa le tamaitiiti i le auala. A, soo atu ai ma le vaega foi lele ua feiloai atu ai ma nisi o talavou, ia alu atu ai loa ma le gaoi, solitulafono, a, i nisi o soligatulafono laiti, seia oo lava ina oo i soligatulafono ogaoga ma maoae o lo o i ai. Ae tilotilo foi la i totonu o aiga i le faaaogaina e matua o fualaau faasaina ma le ava malosi, e tele foi o le afaina o fanau, a, afaina o mafaufau o fanau o lo latou soifua maloloina i totonu o aiga ona o vaega ia o lo o faatinoina e matua. O le a la le lelei o le lumanai o le tamaitiiti pe afai o lea e faaletonu vaega ia, a? Ma e oo ai foi vaega foi ia e le gata ina molia matua i totonu lava ia i luma o le faamasinoga, ia, a o le a ese loa aiga lea o le a ola mai ai le fanau. O lona uiga, tele ia o le faaletonu, a, i le lumanai o le fanau, ona o soligatulafono ia. A, pei foi la ona ou taua i le taimi ua sola, i le vaiaso nei lea na matou talanoa ai ma ma le olaga tamaliki, po o le Matagaluega a Fanau, Matua ma Talavou. Matou talanoa ai foi la e uiga i nisi o aafiaga o lo o aafia ai le fanau laiti o lo o vaetama mai i nisi o aiga mai Samoa. A. E tele ia o le vaega o lo o aafia ai mafaufau o le fanau, aafia ai ia le soifua maloloina, aafia ai le saogalemu. Ae feola ai foi la tamaiti ia, o le a faaauau ai pea tele o soligatulafono ia o lo o i ai. A, o lona uiga, e tele se galuega o lo o faatinoina i le taimi lenei, ina ia taumafai foi lele ina ia maua se puipuiga ma se saogalemu mo fanau o lo o aafia i le vaega lea. A. Malie lava. Ua faalua nei na maua ia lou valaaulia mai le Matagaluega o le Olaga Tamaliki, ia ma nisi foi o faafeagaiga o lo o faafogafoga mai ia le susuga ia i le toeaina ia Maafala Lima. O le matou tiute la foi lele o taitai o le community. Faafetai Seumanu. Ia, o le agai atu e tilotilo i le latou faavae, ma o le latou policy ma le protocol lea, e tau o le tanoa, e tau o le tanoa ava. O mea uma i autafa o vae o le tanoa seia oo i luga i le ipu ma le laulau, o le fau, o mea uma lava, ua faauiga e le vaega, faatusatusa i le tatou tu ma le agaifanua, ae ia mafai ai ona maua se sao e faaaoga ai foi le tatou gagana, aganuu, ia ma le olaga faakerisiano. O i matou la lea sa critique ina le, ia le latou protocol lea, ia talosia ia aoga ia le valaaulia, ia e mafai ona avatu ni manatu ma ni sao. O le isi vaega taua lava i lau vaavaai atu i Samoa, faafetai aua o lea faatoa ou faalogo lava lea, ua fai se summit faapea, ua amata mai lalo i le tafue, a, ua leva tele. Se i vagana ai ua tilotilo pea ua Ua olaola pea ma faatumulia le fuainumera o tamaiti o tinā ma fanau i le Samoa Victim Support Group. ua tatau ona tata'i ai ia finagalo o le Tulafono, fai se isi auala fou e fesoasoani i le mataupu ma le faafitauli lea. Manaia. Manatua Save ma le faafofoga a le atunuu, e ese le galuega fai a le Matagaluega a Leoleo i tagata matutua. E ese foi le auala e tatau ona galulue ai le Matagaluega a Leoleo ma alo ma fanau. O le uiga o lau faamatalaga, o le tagata matua lea ua solitulafono, tele ia o le avanoa e loka ma molia ai le Tulafono ma fai ai nisi aoaoga. Ia, o le upu moni lava o le tele o i latou ua fai si tuai. O le upu moni lava lena. Ua fefeu pa ua le mafai ona toe gagau ia amio. Ua faigata. Peitai, o alo ma fanau nei, o le aafiaga o alo ma fanau, ona o tagata ia i luga i i. Po o a la polokalame e faatinoina e le Matagaluega a Leoleo, po o a polokalame e faatinoina e le Matagaluega o Aoga, o a o le soifua maloloina, o le olaga tamaliki po o matua fanau ma talavou. Po o le fia selau ia polokalame, e le mafai ona suia pe a le suia matua ma i latou o lo o faatinoina soligatulafono nei. O le taua foi la lea o soli, ia aua o le upu moni, o polokalame ia o lo o faia, e le o faia e le Matagaluega a Leoleo i tamai tamaiti. Tulou lava le faafofoga a le atunuu. Pau lava lea o galuega lea e fai e le Matagaluega a Leoleo i galuega ia matou te fai i alo ma fanau, ia iloa vili le tasi tasi tasi, ia iloa e le tatau ona talanoa i tagata e le masani ai, e tatau ona omai i le aoga, e tatau ona usitai. A o polokalame ia e fai e le Matagaluega a Leoleo i matua ma i latou matutua foi o lo o vaaia alo ma fanau nei, ia malamalama i aafiaga o le fanau i a latou gaoioiga o lo o fai. Ia malamalama i le afaina o i latou i le Tulafono ona o gaoioiga o lo o latou faia. O le tele ia, o le aafiaga o fanau e mafai ona aveese mai mai aiga, ma atili ai la ona faaletonu mafaufau o le fanau. Aua ua le, po o le a le sese o matua, tulou le faafofoga a le atunuu, e tata'i lava le mafaufau o le tamaitiiti i lona tama po o lona tina. O le, o le, le itu lea e faanoanoa i le isi taimi. Saolele lava. Pe fai mai e sasa nei e le matua lona atalii 5 i le 6 tausaga lea, ae o atu le Matagaluega a Leoleo fesoasoani i lalo lava ia o le faamalu o le olaga tamaliki e aveese ma le fanau. Ia, o le upu e faataitai i le 5 tausaga lea, e le fia alu ese mai i ona matua. O lona uiga, o i lea i le faafitauli. Tele la ia o a foi lea, o polokalame a le Matagaluega o lo o faataatitia ma o lo o faia. Peitai, o le faanoanoaga, o lea lava e loka nisi o matua molia le Tulafono, latou te le o taliaina nisi o fautuaga ma nisi o polokalame o lo o faia. Ia, o lo o faia ia matou galuega faatasi ma le Victim Support i Samoa, le Campus of Hope. Manaia tele. Ia, o le vaaiga faanoanoa foi o lo ka latou vaai alo ma fanau. Sa i ai loka manatu, e le tupu i Samoa le vaega lea. Tulou foi le faafofoga a le atunuu. Ua leva ona tupu. Ioe, a foi la lea. Leva. Ioe, ae ou te faafetai, ua i ai se malosiaga, ua i ai se lagona ia i latou o lo o sauaina, ina ia talanoa i se tasi mo le fesoasoani. E momoli atu foi la lau faamalo i le Victim Support po o le Campus of Hope i Samoa o lo o latou faia lea galuega fesoasoani mo alo ma fanau. Ae o le fautuaga, o lau lava ia fautuaga, matua, e tatau ona malu ma saogalemu fanau i totonu o latou lava fale. Peitai i le taimi lenei, e le o tupu i le tele o aiga leo, aua ua ala, e ala ona loka oe ma molia oe i le Tulafono, ona e le o saogalemu fanau i lalo o lou lava fale. Tulou faafofoga le atunuu. Ae e to lou pulou i matua ma aiga o i latou o lo o saogalemu ma lelei le vaaiga o alo ma fanau o le atunuu. O le isi faafitauli o lo o i le taimi lenei, e lelei le vaaiga o lo o faia i Samoa, tulou le faafofoga le atunuu, ae a vaetama mai loa le tamaitiiti, ona ese loa laia lea o le vaaiga lea ua fai e nisi o ma... E le o matua uma, e le o tagata uma, ae faapito lava lau ia talanoa ia i latou o lo o afaina i le Tulafono. Na aumai mai Samoa nai alo ma fanau nei mai le laiti o latou tausaga i le 5, i le 6, i le 10, e saili so latou lumanai ma le faatuatuaga o nai aiga ia, i aiga o lo o i inei, ke faia se galuega lelei ma le galuega alofa mo le lumanai o alo ma fanau. Peitai, sa sili ai pe a toe faafoi i Samoa. Tulou faafofoga le atunuu. Ia, moni ia. Ua sili atu le pologa. Ae le o sauaina le o i ai. Ua ala ona ou talanoa i vaega ia, ona o vaega o lo o tutupu. O lo o tele le galuega o lo o taumafai le Matagaluega a Leoleo, Tele le galuega o lo o laga tamaliki o lo o faia i le taimi lenei, aemaise lava nisi o tamalii o le atunuu o lo o i ai se tasi o faletua o lo o i ai ia Lili Ashiu o lo o faia foi le galuega ia ma le tina foi ia Sharon. A e tilotilo i le galuega lea, e i ai le manatu o le atunuu e faigofie ona fofo, peitai, e fai lava si tele o le galuega e fai e tatau ona toe fofo ai le faafitauli lea. O lona uiga la, afai e te silafia, e le mafai ona e vaaia tamaiti, faamolemole, aua le aumaia. Mo matua o lo o e ona fanau nei o lo o i Samoa o lo o i ai le mafaufau, toe silasila totoa, toe liuliu le tofa. Ia lava. Ea, e sili le aumai i inei e te le o iloa po o a vaega o lo o tutupu ai, pe sili le tou mativa faafesagai, a o lo o maua pea le saogalemu o le fanau. Manaia tilotilo, ae to foi lou pulou pei ona ou taua i le taimi ua sola, i nai matua ma aiga o lo o faia le galuega alofa ma le galuega faamaoni i le vaaiga o tamaiti nei. Ae te silafia foi, e ese foi le taua o le vaega lea, aua o i latou nei o lo o faia le galuega alofa lea, e atili ai ona matala le faitotoa mo i latou e fia ulufale mai i Samoa mai le vaega lea o le liliu tamaina o tamaiti. A o i latou foi lea o lo o faia le galuega faaletonu, o le a tele ina tapunia ai avanoa o nisi o aiga o lo o faia le vaega lea. O se galuega pito i sili ona tele lea o lo o taumafai ai le Matagaluega a Leoleo ma le Matagaluega a Talavou ma Aiga ma Matua ma fanau ina ia foia nai faafitauli o lo o tutupu o lo o lamatia ai le saogalemu o le fanau. Ia lava. Malo, faafetai taua tele leaga ua e faamanatu mai ia te au e lua cases sa ou aafia ai i le mataupu lea. O nisi o tamaitai na adopt mai e le latou uncle. Ae ina ua taunuu mai ia, e leai ni igoa e taua i le tulaga lea. Ae ina ua amata ona faigaluega ia tamaitai, ua uma aoga ma ua faigaluega, ua ese foi mafaufauga ua oo i ai, o lo o masalomia, o lea, leaga e aumai teenage o laiti, a ua matutua la e latou te manatua lelei lava o latou matua i Samoa. Ua masalomia la e le ulugalii lea na vaetama ai, o e ala ona tuai mai ni tupe, o la e lafo tupe i Samoa i o latou matua. Na oo laia lea ina ua tupu mai le vevesi, ua o loa teenage i uso moni o latou matua. A o le faalavelave, ua taofiofi e le ulugalii lea na vaetama mai ia tusi folau o teenage. Manatua la, o tusi folau, o tusi folau o meatotino a le Malo. Ioe. Ae o le taua o le mea lea, e le i oo le mataupu i leoleo, ae ina ua valaau mai ia le aunty o tamaitai nei, na matou talanoa ai lea ma ou fai atu i ai, o le mataupu lenei e oo i leoleo pe a faapea e umi na taofi. Na fai lea o le faaleleiga, faafoi ia tusi folau o teenage, ma toe foi loa teenage e nonofo sao lava i uso moni lava o le latou tina. Ia, na sola autalia o lena mataupu e le i toe i ai se mea, ae pei o faafitauli ia lea e tulai mai nei, o le abuse. O le mea la lea, e tatau ona matuai aoaoina ma vetted, vetted ia mea o parents to be vetted properly. Lea o le a taumafai e latou te vaetama mai i ni fanau i Samoa. Ina ia mautinoa foi e leoleo, e leai ni a latou solitulafono o malupuipuia fale o lo o nonofo ai, o lo o lelei le latou income. Ia pei o vaega na e tatau ona toe silasila totoa i ai i le, ia le Tulafono mo le vaaia o le agavaa o matua e mafai ona Sao lelei. O le vaega lea o lea o lo o faia le galuega i le taimi lenei Savea ma le faafofoga a le atunuu. Peitai, ia o le a ou le talanoa i ai. Sau se taeao ona fofola lea o vaega o lea ua oo i ai le matou taumafaiga i le taimi lenei i Matagaluega nei a le Malo ia ma le tatou atunuu i Samoa. A o le upu moni lava, pei ona e taua i le taimi ua sola, o le tele o le matou galuega o lo o faia i le taimi lenei, o le aoaoina lea ma le fesoasoani i le tatou atunuu ia malamalama i auala o le Tulafono. Ona e i ai le matou talitonuga, o le manatu lava ia o le tatou atunuu, a taofi le tusi folau, o la e sao tatou, ona o tatou tupe na fai ai. Peitai o le matou talanoaga i le tatou atunuu, e moi lava o lau seleni lea na fai ai, peitai, pei ona e taua i le taimi ua sola, o vaega nei, o le Malo e onaina ia tusi folau ma vaega nei. Pe agaleaga la le tamaitiiti i nai matua lelei na aumaia, pei, ia, e le mafai ona latou taofia. Pe faaletonu foi matua na aumaia fanau, e le mafai lava ona latou taofia. O lona uiga, mo le puipuiga o le tatou atunuu mai le ono molia i le Tulafono, ave i ai. A, o vaega ia o le, o le tele lea o le matou galuega o lo o faia, e fautuaina le tatou atunuu ma faia nisi aoaoga ia malamalama ai, ia aua ne i afaina i le Tulafono. A, e oo foi i upu faamatau e te faia i le fanau, o lea foi e fai le matou galuega, e ono aafia ai lava i le Tulafono. Ia lava. O le le vaaia lelei foi o le fanau i vaega e tau lavalava, o meaai, o vaega faapea, lea lava e oo i, aisea? Ona o le isi lea vaega o lo o molia ai le tatou atunuu i le Tulafono, ona o le le malamalama i vaega, e i ai vaega o le Tulafono, e i ai le laina foi lele, e le mafai ona e kolosia, aua e te kolosia loa le tamailaina lea, aafia loa i le Tulafono. O lau ote masani, la e okay. A, ae oo loa ina fai lau ote foi lele toeitiiti tulou le faafofoga o le atunuu, toeitiiti loa ou alu atu loa i ina talepe loa ma oe. Ia ua i ai la vaega ua amata la ona afaina ai oe, aua o lea ua e faafefe. A, o vaega e tatau ona silasila ma silafia e le atunuu. E oo lava foi i lou fai atu foi lele ou te alu atu loa i ina tiki, tulou, lou gutu, a, ia, e ono molia ia oe le Tulafono. O lona uiga, e tatau ona malamalama lelei le atunuu. Paleni lau ote foi lele i le, i lou alo, pe, tusa foi po o lou alo e moi e le i liliu mai a o lou lava alo. E i ai lava vaega ia e ono aafia ai oe. E tatau foi ona malamalama matua, ua i ai le aiatatau a le fanau. E le mafai ai e matua ona taofia le mataofiofi i le fale. A, pe fai mai au 17, 18 tausaga, e le i ai lava se, ua tele le vaega e mafai ona faaaogaina ai aiatatau a le fanau. Tilotilo lava ia faale-atunuu, pe a, io a ia tatau ia tamai tamaiti. Peitai, o le atunuu lea ua tatou i ai, o le talitonuga foi o le soifuaga lea ua tatou i ai, ua faaaogaina aiatatau a so o se tasi lava. O lona uiga, o vaega ia e tatau ona lava malamalama lelei le tatou atunuu, o vaega i lou mafaufau e le o afaina, peitai, a tatou tilotilo i le Tulafono, e ono aafia ai. Afai la e i ai se vaega e te le o malamalama ai, tatau ona e fesootai mai, a maua le fesoasoani mo oe ma lou aiga ina ia faaitiitia. O lau lea fesoasoani i le atunuu, vili mai loa se isi o le atunuu, faapea mai o lea o le a aumai lana fanau mai Samoa e vaitama. O lau fesili, o lau lava lea fautuaga. Ua malie i ai lou finagalo i nisi o faafitauli e ono tutupu. A fai mai loa ioe, a ia leai la se mea e popole ai. Ae afai e i ai lou, lou manatunatuga ma moomooga, ia alu atu lau fesili lea ma toe tomanatu ai, se pe sao ea. A, ua leaga ou te alofa i nai matua foi nei o lo o faia le galuega. A, i le tele o tupe, i le tele o taimi, o le feoaiga foi e fai ai, saini pepa, aumai le lipoti a leoleo, totogi tupe, totogi pasese, a, ae oo mai i nei, fai tusi folau, tele le faafitauli, ona avea lea ma vaega e oo ai le loto tiga. Peitai, o lau lava lea tala, a alu atu loa, toe tomanatu, afai e leai, ia, ua manaia lea. A, a o lau lava fautuaga, silasila i vaega e ono puipuia ai oe mai lou afaina i le Tulafono. Malie. O le taunuuga la o le mataupu lena i nai teineiti ia, sa maua le avanoa e feiloai ai ia le ulugalii lea, lea na aumaia tamaiti, ma uso moni lava o matua o teineiti, ina ia faia se talanoaga, aua o mea uma o le faifai a feiloai, aumai uma i fafo lagona ia, ia o mea uma ia na talanoa ai. Maumau le alofa, na fai ai pepa ma vaetama ai, totogi loia, totogi pasese, fai uma. Ae pei foi lele ua fulitua mai, ua le totogi le agalelei i le agalelei. Ia, ae aumai foi tala a teineiti latou ia, ae o le mea na sili ona taua, na maua ai le fealofani i le aso lena. Ma tuuina atu uma lava, ia aua foi ua taofi ai foi e le ulugalii lena aumaia, ia ato lavalava, o tusi folau, o mea uma faapena ua faasa ai teneti na toe atu i le fale. La e faalogologo mai, o le tele o faafitauli faapenei, o la foi e tupu i isi aiga. O lo o tupu, o lo o tupu. Ae valaau mai ia le numera e uma ona avatu lea o le numera foi a le, a le Afioga i le alii Satini, ina ia maua ai se fesoasoani ma tausi ai le filemu. Ia, o le, o le, o le taunuuga lena o le mataupu a nai ulugalii ia ma nai teneti ia. Because I tell you, Sergeant, there is so many things that are happening in our community faapenei, a o la e tanu lava. O la la e pologa toatasi lava le loto o isi matua ma tulaga faapena. Ia, ae le mafai ona faailo le fogatia, leaga e manumanu foi lele i iloa e tagata, ia ma nisi tala e feaveai ma tauleagaina ai. Iloa foi le social media i le taimi lenei ua vave le saosao. E, o lau lava ia fautuaga o le saili se fesoasoani. Manu e le i tele le faafitauli. Ne i e tanutanu pe taofiofi ona o le matamuli foi i lagona pe iloa e se isi, ae mulimuli ane ke kupu nisi o faafitauli ona i ai lea o ni vaega e ono tauvalea ai i luma o le gata i le Tulafono, ia o le social media pei ona e taua. O lau foi fautuaga mo fanau o lo o faia vaega nei, faaeteete lou alu i luga o le social media e saa i ai lou le fiafia. Sau le Matagaluega a Leoleo e sue saili se fesoasoani faaletulafono nai lo lou alu lafo i luga o le social media, aua e mulimuli ane maua ifo e ke pepelu. Atonu e i ai se vaega e ono afaina ai foi oe. A o lava lau ia, o lau lava ia fautuaga, saili se fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo po o nisi o Matagaluega a le Malo mo e faatalanoa lelei lau mataupu, aua e le o luga o le social media e fai tatou mataupu. A, o le isi lea vaega mo matua, afai o kupu i lou aiga, toe liuliu le tofa. A, o le kimaka lea upega ua tatau ona fai se suiga fou nei. Ne i te i ua maua oe, ona molia ai lea o le Tulafono. Mo nai matua o lo o afaina i uiga faaletonu foi o le fanau, malo le onosai. Ia lava pea le onosai ma mau le toovae. Ia, tau ia i le alofa a, a o le Atua o lo o i le taui. Ia, o le fesoasoani lena i le tatou atunuu nei tulaga Facebook. Malo faafetai, ia ona o le ta taimi. Ia lava. Ia, ae taua tele le mataupu lenei e le laitiiti. Atonu e mafai ona avea ma mataupu tauave mo i taua i le lumanai, ina ia mafai ona ma tatala ai foi le laina i se taimi, ina ia aumai foi le tofa ma le finagalo o le atunuu i ni auala, aua o nisi la e they suffer alone. Ioe, ma nofonofo ai lava laia lea, a o lea ua talotea atu le mataupu, atonu o i foi se auala e mafai ai ona maua se fesoasoani mo i tatou uma. Ia, lafo atu ia i lau Afioga, faafetai tele mo le taimi. Ia, ae le i faaumaina le ta polokalame i lenei afiafi, ia, avatu moomooga ma alofaaga foi i le Otara Mighty Scorpions Under 7, a, taeao le taaloga a le vaega lea, a. Good luck Price, ia faapea foi le susuga i le alii faiaoga ia Ryan Tiakia, ia ma le au, ia manuia le taaloga o le aso a taeao, a, be safe, have fun, ia faapea foi le taaloga a le tatou Moana Pasifika taeao. Malie lava. Le fiafia taeao le tatou atunuu, a maua le avanoa, toe lagolago alo ma tama fanau o le tatou atunuu. Ia, o tatou numera masani, 111 o le tatou numera lea e valaau ai le Matagaluega a Leoleo i Faalavelave Faafuasei. O lo o tupu i le taimi lenei o lo o lamatia ai le soifua o le saogalemu aemaise o meatotino. O le 105 le tatou numera lea e faafesootai ai le Matagaluega a Leoleo i nisi o mataupu e te fia talanoa ai, ae le o se faalavelave faafuasei. Ma le 021 191 0849, maua le fesoasoani mo oe i le tatou polokalame i le afiafi lenei. Po o a lava nisi o vaega o le Tulafono e te fia malamalama ai, ia, ma nisi foi o vaega o lau aiatatau e te fia malamalama i lenei atunuu. Lenei afiafi, faamanuia le Atua i le tatou atunuu ma le weekend o le a tapena ma sauni atu i ai, faapea foi i lau Afioga Savea, ia ma le tatou atunuu. Manuia faiva ma tiute o le tatou atunuu o la, o i latou o le a faigaluega. Taaloga le fanau o le aso a taeao, se i faamolemole tuu tamaiti e fai taaloga. Aua foi tatou ke ioe, se aua foi ke ika ma ke ika lafu lea foi fai faatupu se vevesi a ia tuu taaloga a le fanau, taalo tamaiti e fiafia ai, a ua faiina, lelei, a ua malo, faafetai. A e faamanuia le Atua i le tatou atunuu, maua se weekend fiafia ma se weekend manuia. Ia alofa tele atu le tatou atunuu, faamagalo le atalii. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai tele lava saunoa foi i lau Afioga i le Alii Malu o le Malo. Manaia tele lau fautuaga lena i taaloga a tamaiti. A, ua lava le laufalie e kasi i totonu o le malae. Ae leai se mea o le a e alu atu ai e laufalie atu i tua. Ua iloa. Manuia ou faiva ma le faaiuga foi o lenei vaiaso, ta te feiloai pea, ia ae faasoifua ia.